Sedikit info lagi dari beta test season 13 Arena Breakout. Nantinya bakal ada mesin suplai Faksi yang bisa ditemukan di beberapa lokasi seperti bengkel dan stasiun bahan bakar. Cara kerjanya mirip mesin penjual otomatis. Tapi isinya item Faksi secara acak dan bisa diambil secara gratis. Namun setiap mesin hanya bisa digunakan satu kali. Jadi pilih waktu yang tepat sebelum mengambil hadiahnya. Lumayan banget buat nambah perlengkapan tanpa keluar kon. Gimana menurut kalian? Fitur ini berguna atau malah terlalu menguntungkan?